wajib orang beriman, wajib orang Islam berisian sifat di dalam hatinya nang bangaran sabar. Nah, sabar itu diumpamakan seperti obat yang pahit. Nah, kata-kata obat yang pahit, dawaun murrun. Dari sisi yang kita perhatikan itu obatnya, jangan sampai kita memandang sekedar pahitnya. Jadi kita ingatkan, namun tak ingat pahit, belaluan kada kepingin aja, tetapi kita melihat ini obat. Obat itu untuk menghilangkan penyakit. Jadi sapahit-pahitnya obat, lebih pahit lagi penyakit. Nah, kayak itu. Jadi mungkin kita bisa memilih hendak pahit obat kah, hendak pahit penyakit kah? Nah, jawabannya biar aja kita merasakan pahitnya obat, karena pahitnya obat itu satu mat aja padangan meminum. Adapun pahitnya penyakit itu amun kada diobati berpanjangan. Nah, bahkan penyakit hati ini mulai di dunia kena sampai ke dalam kubur, sampai ke akhirat, di situ sakitnya terus menerus. Jadi lebih baik kita mau obati satu mat pahit, sesudah itu nyaman lagi sisanya. Nah, jadi kata-kata dawaun murrun itu nang diambil syahidnya, itu nang diambil pelajarannya, nang digaris bawahi kata-kata dawaunnya itu ini obat penting supaya menyembuhkan penyakit. Jadi itu amun sudah tahu obat biar pahitnya kada apa-apa juga, biasalah ngaran obat pahit. Nah, kayak itu pahitnya sedikit aja tetapi kena nyamannya berkepanjangan. Nah, daripada kita indah pahit satu mat tapi kena pahit berpanjangan, lebih pahit daripada obat. Itu dahulu yang diperhatikan tuh. Amma sabru fa innahu dawaun murrun. Perumpamaan yang kedua, wasyurbatun karihatun mubarakatun. Seperti minuman yang dibenci. Yang dibenci itu maksudnya minuman nang kada nyaman. Nah, kira-kira contohnya kalau di tempat kita ngarannya jamu. Nah, jamu itu kada nyaman, tetapi mubarakatun, berberkat. Nah, maksudnya berberkat apa? Sangat banyak manfaatnya. Nah, jadi minuman kada nyaman, tadi kurang lebih aja maksudnya obat juga isinya dah. Jadi pahadangan meminum kada nyaman, cuma satu mat saja dibawa minum. Nah, masih ya orang banyak untung minum jamu tuh ada gula habang, lawan apakah lagi campurannya tuh gesan palibasnya tuh ya lah. Nah, ibat untung itu hampir tadi pahitnya tuh hilang belaluan, gula habang, asam kamal, kalau apakah lagi jahe yang dicampurinya tuh, wah belaluan nyaman aja. Nah, jadi biar aja tuh pahit satu mat tapi sehat. Awal langsung main futsal. Nah, kayak itu. Jadi gagah belaluan panas awak. Nah, itu misal tadi atau mantuk nang gering tadi meriap dingin dah. Nah, bawa minum jamu nang pahit tadi hilang. Nah, hilang meriap dinginnya, hilang sakit kepalanya, nah, hilang sakit awaknya. Nah, itu perumpamaan benar aja. Kayak itulah sabar. Jadi di sini berarti ada dua perumpamaan. Sabar diumpamakan dengan dua perumpamaan. Nang pertama dawaun murrun, nang kedua syurbatun karihatun tetapi mubarakatun. Jadi bujur syurbatun karihatun, minuman yang dibenci, minuman nang kada nyaman tetapi berberkat. Nah, tapi banyak manfaatnya. Tajribu kulla manfaatin, menarik atau mengambil seluruh manfaat. Wa tadfa'u anka, dan menolak daripada engkau kulla madharatin. Jadi segala kebaikan ditariknya, segala kejahatan ditolaknya, segala manfaat diambilnya, segala mudarat dibuangnya. Nah, itu hebatnya sabar tadi. Jadi amunnya kayak itu tadi biar pahit sedikit, nah, tetapi manfaatnya saling banyak. Tajlibu kullat, menarik seluruh manfaat. Tanfa'u anka kullat madharatin. Nah, jadi kullat itu sabarataan. Sabarataan kebaikan itu cuma bisa didapat dengan sabar. Sabarataan kejahatan bisa ditolak cuma dengan sabar. Nah, makanya barang siapa berisian sabar, maka dia mendapatkan seluruh kebaikan, dia akan terhindar daripada seluruh kejahatan. Nah, jadi seakan-akan sabar itu mengumpul segala kebaikan. Seakan-akan bila berisian sabar sama dengan apa nak? Sama dengan beruntung. Nah, man sabara safira. Barang siapa sabar, maka beruntunglah dia. Nah, jadi nangka ini supaya tertanam di hati kita paling ada keinginan kuat, aku hendak jadi orang sabar. Nah, itu penting ditanamkan di hati kita, nah, supaya kayaknya kita berusaha sungguh-sungguh, supaya kita bujur nampak di diri kita dasar sabar. Macam-macam bala, macam-macam musibah tahan kita kada kalau kesal, macam-macam maksiat tahan kita kada menggawi, macam-macam taat ibadah tahan kita mengerjakan dengan istiqomah. Nah, kakak itu sabar aja modalnya. Kebalikannya kayaknya kelihatan orang yang kada sabar, ibadat kada kawa menggawi, maksiat kada kawa menahani. Nah, ketika bala musibah banyak berkeluh kesah. Nah, itu orang yang kada sabar. Orang yang kada sabar tadi rugi aja berarti nang didapat apa. Fa idza kana dawahu, maka apabila adalah suatu obat bihadhihi sifati, dengan sifat yang ini pahit tadi tapi bermanfaat, saling banyakkan manfaatnya, fal insanul aqilu, maka manusia yang berakal. Nah, jadi di sini permasalahannya akal yang penting.
Bilanya orang bakal memandang obatnya, nang kada bakal indah memandang pahitnya. Orang nang kada bakal indah memandang rasanya kada nyaman. Orang nang bakal hendak memandang berkat daripada obat itu tadi. Nah kayak itu. Jadi kita masukkan diri kita kumpulan orang-orang nang bakal. Karena kita manusia, nang kada bakal itu binatang. Nah, tahu kekanakan nang belum bakal lagi, ada yang sudah genal-genal ini bakal benar sudah, jangan kayak kekanakan. Nah, orang yang berakal kayak apa? Yukrihun nafsa, maka dia akan memaksa nafsunya biar bebicik hidung meminum obat tadi atau memakan obat nang pahit bebicik hidung, lalu diminum jamu tadi sampai habis secangkiran, dipaksa. Nah kayak itu, jangan aku kada kawa menangkuk dipahit bener. Nah itu kakanakan itu nang Tuhannya diakali lah tadi kayak apa caranya supaya kawa memakan nang pahit tadi. Jangan behinak dengan menangguknya aja bang, ya sudah terkagok kayak habis hinak pulang, punya kalawasan kada behinak karena kalau bina mati juga pulang. Atau dipikirkan, dibayangkan, jadi biar aja sambil makan obat tapi memikirkan makanan yang nyaman-nyaman. Itu barang aja caranya, walhasil diakali lah tadi atau kayak apa supaya nang pahit tadi kawat makan. Kan itu orang berakal yukrihun nafsa ala syurbihi, memaksa nafsunya atas meminum obat ataupun minuman nang kada nyaman jamu tadi. Wa tajarruhi, menelannya. Wa yagussu ala mararatihi, gusah itu menelan juga, tertahan di tenggorokan itu gusah. Ala mawaratihi wa hiddatihi, atas pahitnya dan tajamnya. Allah alam kalau nang di sini ya wudhu, nang di situ ya gusah. Allah alam telah boleh mungkin keduanya walaupun artinya berbeda. Wadda ya wudhu ala mawaratihi wa hiddatihi. Wa yaqulu, dan dia berkata, mararatu sa'atin warahatu sanatin, kayak aja tuh lah, ada wawunya di situ aja lah. Oh di sini pun ada juga. Mararatu sa'atin rahatu sanatin, pahit sesaat tetapi istirahat setahun. Ya maksudnya biar aja pahit satu mat asal nyaman karena berpanjangan lawasnya. Wa amal manafi', dan adapun manfaat-manfaat allati yajlibuha as-sabru, yang menarik akan dia oleh sabar. Nah pagaran manfaatnya tadi kan seluruh manfaat ditarik didapatkan dengan sabar, seluruh mudarat ditolak dengan sabar. Nah manfaat-manfaatnya itu apa aja? Fa'lam, ketahui olehmu. Nah jadi menjadi rinciakan banyak jadinya. Anna sabra, bahwasanya sabar itu arba'atu aqsamin, bahwasanya sabar itu ada 4 bagian. Yang pertama, sabrun ala ta'ati, sabar atas taat, maksudnya sabar mengerjakan taat ibadah kepada Allah. Nah kada kawa manggawi amun kada sabar, nafsu indah, syaitan pulang indah benar juga, lalu terus digudanya amun kada sabar kada kagawi. Nah, misalnya dia sambahyang, banyak orang yang kada kawa manggawi sambahyang kada sabar. Puasa kayak itu juga, termasuk duduk di majelis taklim kayak itu juga berat, karena nafsu kulir, nafsu hendak guring, hendak melihat TV, hendak berjalanan. Nah jadi kawa kita duduk di sini ini sabar karena menahan nafsu kita untuk mengerjakan ibadah. Nomor 1, sabrun ala ta'ati. Yang kedua, wa sabrun alal maksiyati, sabar atas maksiat, maksudnya sabar menjauhi maksiat. Ala juga apa atau an, mungkin yang lebih tepat itu an. Nah, cuma di sini ala bangga. Nah, cuma maksudnya aja sabrun alal maksiyah, maksudnya adalah sabar atas menjauhi maksiat. Kemudian yang ketiga, wasabrun an fudulid dunya, sabar daripada berlebih-lebihan daripada dunia, sabar daripada berlebih-lebihan. Jadi walaupun dunia itu nang halal, maksudnya walaupun dunia itu boleh, tetapi kita disuruh mengurangi, jangan berlebih-lebihan. Jangan berlebih-lebihan. Karena apa? Karena apabila kita dunia itu berlebih-lebihan, maka kayaknya waktu kita gasan beribadat mencari akhirat habis. Padahal kita hidup ini bukan untuk menumpuk-numpuk harta dunia, bukan untuk bersenang-senang dunia, tetapi kita hidup ini gasan akhirat. Jadi perlu kita ingatkan, kita di dunia ini model kayak perjalanan jauh, perjalanan panjang, itu singgah satu mat di dunia itu untuk mengambil bekal, mengambil sangu, itu terus perjalanan kita masih panjang. Apabila kita kada ingat kesan apa di dunia, nah lalu karena di sini mencari harta kada mau tuntung, sudah sugih hendak lebih sugih lagi, sudah sugih hendak lebih sugih lagi. Kayak itu juga pula katuju istirahat, katuju berramian, katuju nang apa ngarannya berpoya-poya, bermewah-mewah walau halal.
tetap itu merugikan. Kenapa? Karena kayaknya kita sebanyak-banyaknya harta mesti ditinggalkan juga, mesti mati juga, orang bener kita nang mau ambilnya. Dan sementara kita kada kau beribadah, lalu sakit kena bangkrut di akhirat. Nah, jadi disitulah itu aman kada sabar kata kawa. Kenapa? Karena mencari duit itu ramai benar, hiburan ramai benar, ulang tuh nafsu itu benar kayak itu. Nah itu aman kada sabar. Jadi dunia dikurangi aja, jangan sampai berlebih-lebihan. Ya asal cukup sudah, gasan makan, gasan minum, gasan pakaian, ongkos nang sederhana. Nah sudahlah, waktu banyak digunakan gasan menuntut ilmu, gasan beribadah. Nah kayak itu juga di luar daripada mencari dunia tadi, jangan terlalu banyak hiburannya, kakak hendak berjalanan aja, hendak melihat TV aja, hendak touring aja. Itu fudul ngarannya tuh, latihan daripada dunia, sia-sia daripada dunia, itu nggak ada dihindari. Nah karena umur kita ini cuma satu mat, 60 tahun, 70 tahun itu kan ada artinya kayak sekejap mata. Yang dibanding dengan ribuan tahun, jutaan tahun, miliaran tahun, triliunan tahun yang akan datang kekal selama-lamanya di akhirat. Nah, jadi waktu yang sangat terbatas ini jangan dibuang-buang. Ini mengajarkan sabar. Namun yang ada sabar tadi, godaan dunia luar biasa. Apalagi kita melihat di lingkungan kita orang banyak mengurusi dunia aja, yang mengurus ibadat sedikit. Nah, jadi ada sabar. Jadi sabar yang ketiga adalah wasabrun an fudulid dunya, sabar daripada fudul, daripada nang sia-sia atau yang berlebih-lebihan daripada keperluan urusan dunia. Kemudian yang keempat, wasabrun alal mihani wal masaibi, yaitu sabar atas mihnah. Mihan jamak daripada mihnatun, ujian-ujian. Masaib jamak daripada musibah. Nah bahasa Indonesianya musibah juga, yaitu bala macam-macam. Nah, garing, kehilangan, disakiti orang, kematian dan sebagainya. Nah itu sabar juga diperlukan. Jadi sekali lagi, sabar itu pertama tadi 4 macam. Sabar mengerjakan taat, yang kedua sabar menjauhi maksiat, yang ketiga sabar daripada berlebih-lebihan urusan dunia, yang keempat sabar daripada bala, musibah dan ujian-ujian Allah di dalam dunia. Faidah tamala, maka apabila menanggung seseorang mararata sabri, pahitnya sabar, wasabara fi hadhil mawatini, dan dia sabar pada tempat-tempat ini al-arba'ati yang 4 macam ini, tahsululahu, maka hasillah baginya. Yang pertama, apa yang hasil baginya? Pertama, at-ta'atu, maka hasillah taat. Artinya ketika kita sabar nang 4 macam, yang pertama seluruh taat kawan digawi. Nah, maka menuntut ilmu rajin jadinya, beribadat nang wajib sempurna, nang tambah nang sunat-sunat pulang macam-macam. Jadi berarti kena sugih tuh di akhirat. Bilanya orang tahu mengerjakan taat, sugihlah di akhirat. Dan karena sekecil apapun taat kita itu akan dibalas oleh Allah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nah ini nang bersusugihan kita nih, kebanyakan pahala di akhirat, berrajinan mengerjakan taat. Kemudian yang kedua, wa manaziluha, tahsululahu ta'atu wa manaziluha, dan manzilah derajat-derajat daripada taat tadi. Artinya surganya karena semakin tinggi. Minal istiqamah, nah daripada istiqamah, wa sawabuha al-jazil, dan balasannya, nah pahalanya yang sangat banyak. Fil aqibati, pada waktu yang akan datang, atau fil aqibah bisa juga diartikan fil akhirah. Summa, kemudian yang kedua, la yaqa'u fil ma'asi, dia tidak akan jatuh kepada maksiat. Nah, karena yang kedua tadi hanya basian sabar daripada maksiat, jadi selamatlah daripada maksiat. Nah bilanya selamat daripada maksiat, nah nyata dulu kada disiksa baik di dunia ataupun di akhirat. Nah, banyak lagi manfaatnya orang menjauhi maksiat. Orang semakin jauh daripada maksiat semakin bersih hatinya. Nah maka amal ibadahnya itu cuma akan menambah ketinggian derajatnya. Adapun orang yang mengerjakan maksiat itu mengotori hati. Itu diantara bahayanya di dunia. Walau ia mengerjakan taat ibadah, maka taat ibadahnya itu cuma sekadar kebanyakan fungsinya kesan membersihkan kotoran tadi. Jadi jangan model kesan bebersih saja, amal ibadahnya bukan untuk meninggikan derajat. Adapun orang yang sudah kada dikotori dengan maksiat, amal ibadahnya akan menambah pahalanya. Jadi untung orang yang kada maksiat. Sumalaya kau fil ma'asi, kemudian dia tidak jatuh pada maksiat wa baliyatiha, dan balaknya, balak itu ya akibat balasannya daripada maksiat tadi, hati 3. Kemudian macam-macam hukuman Allah di dunia, ilmu pada masuk, taat ibadah tertutup, macam-macam lagi. Bahkan sampai di dalam sebuah hadis disebutkan gara-gara maksiat itu bisa menyebabkan rezeki kita itu sulit. Minal dzunubi dzambun la yukaffiruha illa dhiqu fil ma'isyah. Nah, ujar Nabi, minal dzunubi dzambun, di antara dosa-dosa itu ada satu dosa yang tidak akan bisa dihapuskan kecuali dipersempit oleh Allah di dalam kehidupan. Jadi amunnya kita nih mendapatkan kesulitan, termasuk garing, termasuk duit ngalir, termasuk macam-macam. Bahkan ujar ulama, tikus saja atau di rumah nih bilang kata kawan dibuangnya tikus, benar itu diantaranya karena dosa-dosa kita. Nah, kucing kata itu benar mencuntan iwak.
macam mana bala apa itu sebahagian bagi orang yang berdosa. Orang yang ada berdosa kan dapat bala juga, tetapi untuk meninggikan derajat itu tadi bedanya. Wa tabi'atuha, dan tuntutannya fil akhirah. Jadi di dunia sudah dapat bala daripada dosa, di akhirat itu tuntutan maksudnya siksaan. Summa la yubtala, kemudian yang ketiga sabarnya tadi daripada fudul tadi. Summa la yubtala bi talabil dunya, kemudian dia tiada diberi bala dengan menuntut dunia. Jadi orang yang menuntut dunia itu sebenarnya bala. Karena parti bala itu karena inya kadak kaubar beribadat banyak. Kadang-kadang beribadatnya aja tak paksa dipercepat, sambayangnya aja dilajui benar kenapa sibuk. Kadang-kadang di awal waktu, kadang-kadang berjamaah dan seterusnya kenapa sibuk. Bahkan kadang-kadang malah sampai tak keluar waktu sambayangnya. Itu masih untungnya masih sambayang, bahkan banyak aja bagusnya fraya sama sekali. Nauzubillah bila sudah sampai kita. Itu bala sebenarnya urusan dunia nambah lebih-lebihan. Jadi dunia itu memang boleh aja, dunia bagus saja gasan akhirat, tetapi tentunya jangan sampai nang utama akhirat itu malah kalah. Itu nang bujur data. Jadi wiritan, mutalaah, menuntut ilmu, itu yang paling penting. Dunia tadi sekadarnya aja, apalagi kita yakin aja juga, walau santai-santai aja mencari dunia tuh kada berhimat kayak orang, rajaki kada bertambah kurang juga. Nang berhimat tadi agama kata kawabiris mengerjakan, rajaki kada bertambah juga. Ini itu pelajarannya nih, sudah kita membicarakan berulang-ulang tentang tawakal kepada Allah. Jadi orang yang kada sabar tadi urusan dunia, kada tahu nafsunya nang hendak dunia, iya nang berhimat benar dunia, agama mundur, paha besarnya rajaki kada bertambah juga. Summa la yubtala. Orang yang sabar tadi yang ketiga, dia tidak akan diberi bala bi talabid dunya, dengan menuntut dunia, maksudnya berlebih-lebihan, wa maliha, dan hartanya dunia, minasyugli. Wa malaha jadi bukan malanya, dan apa-apa yang bagi dunia itu minasyugli. Jadi mahnya mausul. Laha itu jar majrur. Minasyugli fil hal, daripada sibuk sekarang, wa tabaati fil ma'ad, tuntutan kayaknya pulang di akhirat, tuntutannya itu hisab nang berpanjangan. Ada dua sabab lah, jadi memang di dunia ini bersabab. Dunia itu untuk mendapatkan dunia, walaupun rajaki sudah dijamin Allah, tetapi tetap kita harus menjalani sabab. Sabab itu ada dua macam. Yang pertama sabab zahir. Sabab zahir itu macam-macam jenis usaha nang halal, bakabun, bahuma, berdagang, mami lupa, macam-macam lagi, maunjun, ya kalau lah. Itu sabab zahir ngarannya, yaitu dengan usaha. Kemudian ada ngarannya sabab batin. Sabab batin itu yaitu takwa. Sabab batin itu takwa. Jadi kadang kelihatan mencari, tetapi kita rajin beribadat, rajin bertakwa kepada Allah. Itu sabab juga dalilnya, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dua sabab ini dijalani kedua-duanya. Itu nang bujur. Dua sabab itu dijalani kedua-duanya. Jangan sabuting aja, jangan takwa bener aja misalnya rajin beribadat tapi kena usaha dunia kada digawe, itu kada bujur juga, kada sempurna juga lagi. Tetapi aturnya rajin anak tadi bercari beriman, takwanya kada tak urus, salah juga. Jadi kedua-duanya dijalani. Tetapi yang penting dua macam ini sabab batin lebih diutamakan. Di sini kalau hendak tahu kayak apa gerak ulama itu sabab batin itu lebih diutamakan daripada sabab zahir. Sabab batin lebih diutamakan, tetapi bukan ditinggalkan, kada. Jadi sabab batin itu nang lebih diurusin. Ya sabab zahir itu santai-santai aja, misal ada berisian pahumaan, kadang-kadang kada diurus, pahumaan diserahkan kurang aja. Ada berisian modal, dijurung lawan kurang aja, orang aja menjalankan barang aja mencari nafkah. Tetapi saudara nang penting takwanya itu. Jadi ketika takwa itu nang diutamakan, itu kayaknya melihat toh bahwa rezeki dipermudah oleh Allah. Jadi sekali lagi kata-katanya tadi sabab dua macam, sabab zahir, sabab batin. Ini urusan rezeki. Keduanya dijalani, tetapi kena nang dikancangi, nang dikarasi, nang dihimati, bahasa kita tahu. Sabab batin utamakan daripada sabab zahir. Itu ciri khas ulama-ulama yang jujur. Dan kayaknya kita menyatakan berkah di dalam kehidupan kita. Jadi bahasa kita mencari kada berhimat gaya orang, tetapi hasilnya berberkah daripada orang lain. Cuma ada juga usahanya, ada juga. Orang jahil kebalikannya, itu aja pulang, balik aja sudah. Tandanya orang jahil kebalikannya, urusan dunia, urusan sabab zahir berhimat benar, tetapi sabab batin malah kadang-kadang terabaikan, malah kadang-kadang terlengahkan. Itu bedanya orang jahil lawan orang alim. Supaya kita paham bahwa itu aku kayak ini, aku hendak memilih nang mengancangi sabab batin.
Nah, jadi misalnya aja kalau ada nampar pesawat ini belum subuh, paribasanya sudah tulak kepaumaan, masa kalah rajinan nanti. Orang kenen aja dulu sampai isyraq dahulu. Nah, kayak itu hanya kena tulak wiritan macam-macam, tuntung bersubuh baca suratul waqiah, baca yasin, baca suratul waqiah, baca ratib, baca hizib macam-macam. Nah, kena sampai yang isyraq dahulu. Nah, sudah, itu hanya kena kalau perlu kena istirahat pulang jam 9 jam 10 sampai yang duha pulang. Nah, sebelum zuhur sudah mandi boleh kurang ini misalnya kepaumaan kakabun tak nang penting jaga sampai yang berjamaahnya, ba'diyahnya. Nah, kena salahnya baca dalail macam-macam, maka kayak itulah yang diutamakan tak. Apalagi kamu menjadi tokoh benar aja duduk di toko kan ternyata bisa kamu daripada dalail apakah baca Quran tasbih dikasih manang itu lebih penting daripada mempromosikan dagangan karena rezeki mengalir aja, rezeki mengalir mau dipermudah oleh Allah. Takwa utamakan. Sama-sama ada memberi bakas juga bang, usaha zahir ada memberi bakas, usaha batin ada memberi bakas, tetapi ini lebih dicintai oleh Allah. Takwa itu adalah lebih diutamakan. Raja kita tetap aja sudah Allah yang memberi rezeki la raziqah billallah. Nah, cuma kena mengatakan berkaya inilah yang dikerjakan oleh ulama-ulama bahari kayak itu. Summa la yahbitu ajruhu, kemudian tiada jatuh pahalanya ala mabtuliya bi, atas yang dibala dia dengannya, wa dhahaba anhu, dan hilang daripadanya. Fa hasala idzan, ini yang terakhir tadi yang keempat tadi apa? Bala. Summa la yahbitu ajruh, kemudian tiada jatuh pahalanya, artinya pahala kada hilang ala mabtuliya bi, atas apa-apa yang dia mendapat bala daripadanya. Dunia darul balwa, dunia itu negeri bala, siapa aja dapat bala. Ada di dunia orang yang kada dapat bala. Fir'aun aja pahabisannya dapat bala juga, ya Allah tenggelam walaupun sepanjang hidupnya kada dapat bala, cuma pahabisannya dapat bala juga, bahkan kena di akhirat ini berbakalan naudzubillah. Jadi yang pertama dulu kita harus tahu dunia negeri bala, ada kawan kita selamat daripada bala, amun kada hendak dapat bala parah hidup. Ya Allah, kata kau memang dunia sudah itu, apalagi kita ini menjalani jalan akhirat. Orang yang menjalani jalan akhirat artinya orang yang hendak bahagia di akhirat, lalu menjalani jalan sesuai lawan tuntunan Allah, sesuai lawan contoh yang dicontohkan Rasulullah, itu akan lebih banyak lagi balanya. Orang-orang yang dicintai Allah, orang-orang yang mengikuti Rasulullah itu lebih banyak lagi balanya. Dalilnya idza haballahu 'abdan ibtala asyadun nasi bala'an al-anbiya summa ulama summa amsal fal amsal. Jadi harus siap-siap. Nah, jangan sampai modal kita kayak itu berarti sebutin aja modal kita kayak apa caranya. Milikilah sifat sabar, itu aja. Main dari bala kada kawa, buka daripada bala kada kawa, menghapus bala kada kawa, tinggal tahani aja bala itu dengan sabar, selesai. Itu aja. Jadi model kita sudah ada isian cara mengatasinya, solusinya ada, ngarannya sabar. Nah, sabar. Nah, itu sabar. Jadi bilangnya sudah kita biasain sabar, kan itu jadi masalah lagi. Datang bala sambut dengan sabar, datang pulang bala sambut dengan sabar. Nanti tinggal banyak-banyak aja biasain sabar. Pandang ini kebaikan pahala sama dengan bilangnya sabar, dapat pulang bala sabar pahala pulang. Nah, kebalikannya orang yang kada sabar ya itu ajrahu tadi gugur pahalanya, jadi sudah balanya tetap pahalanya ada dapat itu minimal. Jadi orang yang kada sabar dapat bala napa nang didapat minimal, orang yang kada sabar itu kada dapat pahala sabar nang saling banyakan. Kemudian bahkan bisa jadi sampai berjatuh kepada dosa, naudzubillah. Nah, jadi itu artinya summa, nah ini sabar nampak empat, nah la ya gitu ajruhu, tiada jatuh pahalanya ala ma ubtuliya bi, atas apa yang dia dapat bala dengan dia, wa dhahaba anhu, dan hilang daripadanya. Fa hasala idzan. Nah, maka dengan empat macam ini, taat tagawe, maksiat tajauhi, dunia ada mau berlebih-lebihan, bala awat sabar. Nah, maka fa hasala idzan. Nah, ini tadi inilah manfaat daripada sabar. Di atas tadi kan apa manfaat sabar? Nah, jadi sebelum dijawab dijelaskan dulu sabar empat macam. Bila nyakawat sabar di dalam keempat-empatnya, nah maka hasilnya fa hasala idzan, maka hasillah kalau begitu bisababi sabri, dengan sebab sabar. Yang pertama at-ta'atu wa manaziluha. Yang pertama didapatkan taat dan derajat-derajat yang diperoleh daripada taat. Jadi ada tingkatan orang yang taat dapat ini, bilanya terus taat dapat ini sampai jadi wali, jadi macam-macam. Itu berkat daripada taat, sampai dapat ilmu laduni, tahu buka hijab, dapat marifat. Itu manazil daripada taat, didapatkannya dengan berkat sabar terhadap taat. Asyarif wa manaziluha asyarifatu, at-ta'atu wa manaziluha asyarifatu. Taat dan derajat-derajatnya yang mulia. Wa sawabuha, dan pahalanya. Kemudian wa taqwa, dia akan mendapatkan takwa. Wa zuhdu, dapat zuhud. Wal iwadu lah, iyalah wal iwadu, ganti. Ya, ganti itu maksudnya balasan, wal iwadu, ganti. Kemudian
wasawabu pahala al-jazilu yang banyak minallah subhanahu wa ta'ala wa tafsilu dzalika adapun marinciakan itu apa nang didapatnya sesudah dengan berkat kau mengerjakan taat itu amrun la ya'lamuhu illallahu azza wa jalla, itu perkara yang kada diketahui kecuali oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi terlalu banyaklah amun kita nih kawa taat, apa keuntungan buah daripada taat? Jawabannya terlalu banyak mulai di dunia sampai di akhirat kada kawa kita marinciakan kecuali Allah yang tahu. Wa amma salah wa amma daf'ul madar, adapun menolak mudarat itu dengan berkat sabar tadi itu kan jalbul manafi'. Nah kemudian wa daf'ul madar, nah daf'ul madarnya menolak mudaratnya apa berkat sabar, fayurihuhu awalan, maka mengistirahatkannya yang pertama-tama min mu'natil jaza, daripada beban keluh kesah, wa muqasatihi, dan menyandangnya atau menahannya di dunia, di dalam dunia. Jadi kita punya duka cita kalau kesah itu orang yang ada sabar tadi itu kada pernah tenang hatinya, orang yang sabar damai. Summa wisruhu wa uqubatuhu fil uqbah, kemudian dosanya dan siksanya pulang kayaknya di akhirat. Wa amma in huwa dhu'fa an sabri, dan adapun apabila dia lemah daripada sabar, wasalaka tariqal jaza. Nah kalau ini jelas salah dah, jadi bukan huruf waw tetapi huruf zai. Tariqal jazai, tariqal jazai itu bukan huruf waw tetapi huruf zai, ra zai. Tariqal jaza kalau kesah tadi. Nah apabila dia lemah daripada sabar dan menjalani jalan kalau kesah, fatahu, maka luput akan dia itu kullah manfaatin, luput akan dia kullu manfaatin, maka meluputkan akan dia oleh tiap-tiap manfaat, walahiqahu, dan mendapatkan akan dia kullu mudaratin, setiap mudarat, illa yasbiru, karena dia tidak sabar ala masyaqqati ta'ah fala yaf'alu ta'ata, karena tidak sabar atas beratnya taat maka dia tidak memperbuat taat. Namunnya orang kada mengerjakan taat adalah pahalanya, jelas ada pahala. Nah panang didapat dosa pulang, kan kada sambayang dapatlah pahala, sambayang kada dapat. Nah panang didapat dosa meninggalkan sambayang. Nah itu amunnya nang wajib kan, nah namanya nang sunat minimal kada dapat pahala sunatnya. Wala yasbiru ala hifziha, dan dia kada sabar atas memeliharanya. Nah seperti misalnya ada tahan muntung menggibah orang, nah dengan gibah maka pahalanya tadi dibahayakan, fayahdituha, maka menjatuhkan pahalanya. Aula yasbiru ala muwadzabati alaiha, atau dia kada sabar atas muwadzabah, mengekalkan atasnya, fala yasilu ila manzilatin syarifatin, maka dia tidak akan sampai kepada derajat nang mulia fiha min darajatil istiqamah, daripada derajat istiqamah. Kita minta ihdinas shiratal mustaqim. Aw la yasbiru an maksiatin, atau dia tidak sabar atas maksiat, fayaqau fiha, maka jatuhlah dia padanya. Aw an fudulin, atau daripada fudul, daripada sia-sia, fayashtaghilu bihi, maka berbimbanglah dia daripada nang sia-sia. Aw la yasbiru ala musibatin, atau dia tidak sabar atas musibah, fayuhramu shawabus sabri, maka diharamkan dia atas shawabus sabri, pahala sabar. Wa rubbama yuksirul jazaa, dan bahkan boleh jadi dia memperbanyak kalau kasar, hatta yafutal iwadha, sehingga dia luput juga iwadha, yaitu balasan, bisa babi galika. Fatakunu lahu musibatani, maka jadilah baginya dua musibah. Ihdahuma fautush syai'i wal ukhra fautul ajri wal iwad. Yalah fautush syai'i ya. Nang dapat musibah tadi tuh, jangan misal kehilangan duit, itu aja tuh lah, kehilangan duit kan hilang sudah duitnya tuh syai'nya kan, atau kematian berarti hilang sesuatu. Kemudian luput juga pulang pahalanya. Itulah di dalam sabar. Apabila kita nih kehilangan sesuatu, kenapa apakah sesuatunya itu duit misalnya tadi itu hilang, lalu kita sabar, ketahuilah bahwa pahala sabar itu lebih banyak daripada sesuatu yang hilang daripada kita tadi. Nah kayak itu aja tuh. Jadi kenapa aja hilang duit sabar, itu pahalanya jauh lebih besar, berkali-kali lipat, berapa kali lipat daripada duit yang hilang. Apakah lagi tadi tuh kehilangan apa lagi, kehilangan pacar ya, kalau sama lamanya itu tadi. Nah, pokoknya sabar lebih banyak daripada yang hilang, itu berpahala sabar. Nah tetapi kebalikannya, bilanya ada sabar, duit tetap hilang, pahalanya kada ada. Nah itu ruginya kada ada, itu artinya nah pengaruhnya fautus syai' tadi. Fatakuna lahu musibatan, maka jadilah dua musibah. Ihdahuma fautus syai', makna pertama hilang sesuatu, wal ukhra fautul ajri, lu hilang pula pahalanya. Nah wal iwati gantiannya, wa hululil makruhi, dan jatuhlah nang dibenci, wa hirmanus sabri, nah terjadi nang dibenci dan ditegah daripada sabar. Walaqad qila, dan telah dikatakan orang nih ulama nih, jadi ini kata-kata ulama bagus juga kita perhatikan. Hirmanus sabri alal musibati, dicegah sabar daripada musibah. Artinya orang dapat musibah lalu kada diberi Allah sabar, itu asyad, itu lebih bersangatan, lebih berat minal musibah daripada musibahnya itu sendiri. Nah jadi kita dapat musibah itu sudah satu kerugian, karena kalau sabar itu jauh lebih rugi lagi.
Nah, jadi nang untung tadi dapat musibah, lalu sabar itu beruntung. Nah, kenapa? Karena di dalam sabar itu lebih daripada nang hilang, kita dapat bahkan berganda-ganda. Contoh misalnya kita kehilangan duit 100.000, nah lalu kita sabar, itu gantiannya kata kawan dihitung lagi karena di surga tuh, sampai aja angka tetap lebih banyak. Kenapa? Nah, karena apa? Jadi miliar kah, triliun kah, lebih daripada itu, pada 100.000 aja tapi kita sabar. Nah, kayak penang sabar, selesai bilangnya sudah hilang tadi, lah kasih membaca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayak itu aja sudah. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, beri aku pahala di dalam musibah ini dan gantikan yang lebih baik daripadanya. Nah, bahkan bisa digantikan Allah mulai di dunia, kayak kadang lawas dapat lebih daripada 100.000. Nah, nyata tadi kita mengharap di akhirat supaya pahalanya jauh lebih banyak. Fa'ayu fa'idatin fi syai'in yadhabu, maka apa faedah pada sesuatu yang hilang, bil hasili al mawjud, dengan hasil yang ada, wala yaruddu alaika dzahib al mafqud, dan tiada mengembalikan atas engkau oleh nang pergi itu al mafqudah akan nang hilang. Fajtahid, maka bersungguh-sungguhlah idza fatata ahaduhuma, apabila hilang daripada luput daripada engkau salah satu daripada keduanya, alla yafutakal akharu, supaya jangan luput daripada engkau yang satunya. Maksudnya yaitu tadi, walau sesuatu hilang daripada kita, jangan sampai hilang juga pahala sabar. Wa minal kalam al jami', dan diantara perkataan yang mengumpulkan, maksud perkataan mengumpulkan itulah kata-kata ringkas tetapi maknanya lengkap, padat isinya. Nah, itu kata-kata hikmah. Nah, kalau di dalam bahasa Indonesia itu kata-kata mutiara atau peribahasa. Nah, kata-kata hikmah. Madzukira anna Aliyan radhiyallahu anhu, bahwa apa yang disebutkan bahwasanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu azza rajulan. Azza itu menghibur atau mentakziah. Nah, kalau bahasa kita ini malawat, menghilangi kurang kematian, dihilangi sidin. Nah, atau orang dapat musibah kebakaran kah, nampakah kehilangan, lalu dihilangi. Itu takziah, itu isinya sebenarnya arti takziah tasliyah. Arti takziah menghibur, mengucapkan bela sungkawa. Ucapan untuk bahasa orang lain. Apakah artinya bela sungkawa? Atau ada tahu juga? Nah, ini mengunjungi seseorang dapat musibah, tujuannya menghibur. Lalu diantara perkataan sidin, faqala in sabarta, apabila engkau sabar, jawab alaikal maqadir, berlaku atas engkau yang ditakdirkan Allah, wa anta mahjurun, dan engkau mendapatkan pahala. Wa in jazakta, apabila engkau jazikta, apabila engkau berkeluh kesah, jawab alaikal maqadir, berlaku atas engkau takdir Allah, wa anta mahzurun, dan hal keadaan engkau berdosa. Itu kata-katanya. Jadi kata-katanya, bahasa kitanya itu, apabila ikam sabar, musibah tetap terjadi, takdir tetap terjadi, tapi ikam berpahala. Amun ikam kada sabar, musibah tetap terjadi, ikam berdosa, tinggal pilih. Nah, kayak itu terjadi. Kalau kesah itu kada pernah kau merubah takdir. Nang ditentukan terjadi, tetap terjadi. Kalau misalnya kita menangis begulung-gulung, ini misalnya ada kematian, misalnya aja kita kematian apa kalah, ada berisian kambing, misalnya mati kambingnya, lalu kita menangis begulung-gulung, sudah menangis begulung-gulung, di tanah dilicakkan sampai tercabur-cabur kecilin. Hidup lalang kambingnya, nggak apa ya, ada hidup. Nah, atau kita kehilangan tadi, lalu kita amuk, diamuk pakai kepala katawin misalnya, tabulik lah duitnya tadi, kan? Jadi nampak memang kata Tuannya hilang, nah kata Tuannya mati. Tinggal kan pilih aja lagi, sabar, lalu ikam dapat pahala. Atau ikam kada sabar, kada amuk, lalu tak hilang, tetap hilang, malah berdosa. Nah, namanya sudah pilihannya kayak itu, sederhana orang kayak itu, aku baik sabar, membulikakan kata kawa juga, lebih baik aku dapat pahala, jauh lebih banyak daripada yang hilang tadi. Nah, kayak itu aja, itu kata-katanya. Jadi ini bagus nih diingatkan, dan bagus dihafal. In sabarta jawab alaikal maqadiru wa anta mahjurun, wa in jazita jawab alaikal maqadiru wa anta mahzurun. Nah, ini bagus nih, jadi kayak mahfuzat modelnya tuh dihafal.